Fi ydi Mirain. A fi yw Eos. A dyn ni'n cynrychioli Ysgol Plasmawr. Mae nhw un ysgol di dod yn harach a nhw'n dweud o'n nhw fod bwydlen ysgol nhw ac nhw wedi llwyddo nawdau i rhywbeth sy'n well i'r amgylchedd. A nhw wedi gwneud newid mawr, mae'n bwydd yna bach. Felly mae'n meddwl gallwn ni mynd nôl i ysgol ni a neud bach mwy o newid. Nhw'n weithiau cael eu torri lawr i wneud coedydd palmwyd, tra fi'n dysgu. Coed palmwyd yn rhoi lot o pethau. A mae fel olew palmwyd yn mynd mewn i bwyd fel pizza neu creision neu rhai siocledi neu pethau da ni'n defnyddio pob dydd. O pobl wampis fel di dod mewn ac nhw'n sôn am fel sut mae bywyd nhw wedi newid lot fel. Wna nhw'n dysgu sut i nofio a dringo coed a nhw methu dim mwy. A mae'r coed yn mynd a mae'r dŵr di llygru gormod i nofio. Ac oedd yn diddorol iawn i clywed fel persbectif pobl eraill ar newid hinsawdd a be maen nhw wedi wneud i newid be maen nhw'n gallu o ran newid hinsawdd.